Cov me phooj ywg, no no dej zoo nkauj kawg nkaus li qhov no na. Tab sis qhia nej na, tus nrad yog ib tug kheb loj loj kawg na. Los kheb tus nrad tsis yog kheb dag os, tus nrad rawv nkaus ces nquag kiag xwb. Cov kheb nyob Australia mas tom neeg tom sab sab heev na, twb tsis yog tias yog lawv tus tswv tuaj tom, yog lawv tus tswv tuaj no ces tsis tom, rau qhov lawv muaj mov rau noj na. Es kuv qhia rau nej tias zoo nkauj tshaj plaws qhov no na. Zoo nkauj npaum no na, dej tseem tsag zoo tiag tiag na. Es qhia rau nej tias dej tseem tsag qhov no zoo nkauj kawg. Kuv coj nej mus saib kheb na. Es kuv coj nej tuaj mus saib no, dej tseem tsag zoo nkauj kawg na qhov no na. Dej tseem tsag zoo nkauj no. Toj roob hauv pes zoo nkauj tas li no na. Cov txiv mas zoo nkauj tshaj plaws. Zoo li no, nws kheb pw tib tug niag dawb paug nrad nej pom. Nws kheb qhov ncauj daj rhuv, nws kheb nyob nrad lawm. Zoo nkauj tshaj plaws. Tsim neej hnub no kuv tuaj txog qhov no ces kuv cia tsis xav mus tsev ces kuv muaj kev lom zem. Hnub no kuv muaj kev lom zem hnub no. Ces kuv coj nej no 1.2 xwb ces kuv mus na, dej twb tas li no na. Peb mus rau lwm qhov chaw lawm, qhov chaw zoo nkauj tshaj plaws. Nej tias dej tseem tsag zoo nkauj ntu sis no na. Me hmab me xyoo me nplooj kuj yem kawg paj zom zaws li no, dej tseem tsag. Hnub no peb mus rau puag tom dej tseem tsag lawm. Ntsia lawm, muaj roob ris lawm, roob ris os, kho siab tshaj plaws. Kuv coj nej saib no xwb, no roob ris no xwb. Peb sib ntsib dua lwm zaus, yog hais tias kuv coj nej tuaj no peb mam rov qab tuaj lawm. Sab tim no nej saib, no yog nplooj kuj yem xwb, cov kuj yem no mas siab tiag tiag puag saud. No, Meskas tuaj ces Meskas tuaj mus ntawd tod ces no zoo nkauj tshaj plaws lawm. Zoo nkauj kawg li os, es kuv qhia nej li no xwb os, npais na. Dej tseem tsag tob no na.